Señor, ¿Qué pasó? le vendo el pato. ¿Cómo me vas a vender el pato si estamos en un gran problema ahorita? ¿No estás viendo que ese hombre tiene un arma? Ah, cállate, hombre. Si no me lo compra, grito. Ya está, pues, ya. Ya, cállate. Señor, regáleme ese pato. ¿Cómo te lo voy a regalar si te lo acabo de comprar en $100, ah? O sea, sin vergüenza, hombre. Si no me lo regala, grito. Señor, ¿Qué pasó? le vendo un pato.